Hea vaataja! Järgneva video jooksul anname sulle ülevaate kasulikest allikatest Euroopas ja Eestis, mis aitavad leida võimalusi töö- ja õpirändeks. Piirideülene õpi- ja tööränne on muutunud loomulikuks elu osaks paljudele. Lisaks keeleoskusele ja teiste kultuuride tundmisele arendab see inimese erinevaid kompetentse, nagu näiteks kohanemisvõime, mis on tänapäeval vajalik igale inimesele. Karjäärispetsialistina puutud tihti kokku küsimustega. Mis on minu võimalused välismaal? Kust infot ja raha leida? Kas minu haridus- või töökogemus võimaldab mul välismaal õppida või töötada? Kuidas saaksin seda kogemust oma CV-s kasutada? Sina saad klienti vastuse otsimisel toetada, näiteks läbi arutada, mida silmas pidada õpi- või töörände kavandamisel, julgustada neid võimalusi oma karjääri kujundamisel kasutama või siis suunata usaldusväärsete allikate poole. Allikad on jaotatud 4 ning neil on lihtne silma peal hoida läbi video ülaosas liikuva ajajoone. Vajadusel saad video vahepeal pausile panna või liikuda edasi-tagasi. Esimesena tutvustame 2 Euroopa programmi. Erasmus Plus on hariduse, noorte ja spordiprogramm, mis annab miljonitele inimestele võimaluse välismaal kogemusi omandada. Erasmus Plus ja Euroopa Solidaarsuskorpuse agentuur pakub teavet õpirände ja rahvusvahelise koostöö võimalustest, sealhulgas üliõpilaste vahetusõpingud ja välispraktika, kutsekoolide õpilaste välispraktika, koolide koostööprojektid õpilastele, noortevahetused, osalusprojektid ja algatused, haridus, noorsootöötajate ning karjäärispetsialistide õpiränne. Euroopa Solidaarsuskorpus on 18–30-aastastele noortele ja organisatsioonidele loodud noorteprogramm, mis annab võimaluse rajada ühiselt hoolivam ühiskond Euroopas. Solidaarsuskorpuse abil saab karjäärispetsialist noortele pakkuda vabatahtlikku teenistust Eestis või Euroopas, solidaarsusprojekte, mis keskenduvad kohalikus kogukonnas mõnele olulisele probleemile. Lisaks pakub Euroopa Solidaarsuskorpus koolitusi toetamaks solidaarsuse ja sellega seonduvate väärtuste märkamist. Järgmisena tutvustame teile Eurodeski, Salto Youthi, Discover EU'd, Euroguidance'it. Eurodesk jagab noortele ja noorsootöötajatele infot õppimis- ja arenguvõimaluste kohta Euroopas. Eurodesk sihtrühmadeks on 13–30-aastased noored ja noortega töötavad täiskasvanud, sealhulgas noorsootöötajad, õpetajad, huvijuhid, treenerid ja karjäärispetsialistid. Karjäärispetsialistile pakub Eurodesk tuge noorte õpirändeprojektide küsimustes, koolitusvõimalusi, infotunde rahvusvaheliste võimaluste tutvustamiseks. Salto Youth keskused pakuvad õpivõimalusi noorsootöötajatele ja toetavad noortevaldkonna organisatsioone. Karjäärispetsialistile pakuvad rahvusvahelisi koolitusi ja sündmusi, mida tutvustada noortele või milles ise osaleda. Teavet noorte osaluse või vähemate võimalustega noortega töötamise kohta. Kasulikke tööriistu oma igapäevaseks tööks noortega. Salto Youth kodulehelt leiad näiteks koolituskalendri, projektipartnerite leidmise rakenduse Otlas. Salto PI Participation Resource Pool pakub rohkelt materjale noorte osaluse, meedia- ja infokirjaoskuse ning palju muu kohta. Discover EU annab 18-aastastele noortele võimaluse rongiga reisides Euroopat avastada. Discover EU abil saab karjäärispetsialist anda noorele võimaluse tutvuda erinevate kultuuridega, saada uusi tutvusi ning harjutada võõrkeeli. Tasuta reisipassi võitmiseks tuleb noorel osaleda konkursil, mis toimub Euroopa noorteportaali kaudu 2 korda aastas. Euroguidance keskendub rahvusvahelistumisele karjääriteenuste valdkonnas ning karjääriteenuste kogukonna professionaalsele arengule. Karjääriteenuste kogukonna moodustavad praktikud, eksperdid ja poliitikakujundajad nii Eestis kui välismaal. Kõik professionaalid, kes toetavad inimeste valikuid õpingutes ja tööelus. Euroguidance pakub võimalusi karjäärispetsialistile, kes on huvitatud arendama oma kompetentse seoses globaalse hariduse ja tööturuga, laiendama oma ametialast võrgustikku, saama inspiratsiooni oma professionaalseks arenguks rahvusvahelisel tasandil. Muu hulgas pakub Euroguidance rahvusvahelisi koolitusi, akadeemia õpirändeid Euroopas, e-kursust multikultuursus, õpi- ja tööränne karjääri kujundamise kontekstis.
Euroguidance Euroopa võrgustiku kodulehelt leiad värske info liikmesriikide nõustamissüsteemidest, parimatest praktikatest, avaldatud materjalidest, uuringutest ja erialaste ürituste kalendri. Nüüd kohtume Study in Estonia ja Enik Narik keskusega. Study in Estonia tutvustab Eestit kui head sihtkohta õppimiseks ja töötamiseks. Peamisteks sihtgruppideks on välisüliõpilaskandidaadid, Eestis viibivad välisüliõpilased ning ülikoolide rahvusvahelistumisega tegelev personal ja tööandjad. Study in Estonia on karjäärispetsialistile toeks, kui klient soovib Eestisse jäädes omandada inglisekeelset haridust rahvusvahelises õpikeskkonnas või kui ta on välismaalane, kes soovib oma õpinguid jätkata Eestis. Study in Estonia koduleht annab ülevaate kõigist kõrghariduse õppekavadest, mida Eesti ülikoolides õpetatakse inglise keeles. Enik Narik keskus on loodud välisriigis omandatud hariduse tunnustamise lihtsustamiseks ning akadeemilise ja tööalase liikuvuse soodustamiseks. Keskuse sihtgrupiks on õppijad, tööandjad ja töötajad ning õppeasutused. Karjäärispetsialistina saad Enik Narik keskusest abi, kui kliendid soovivad hinnata välisriigi kõrgharidust tõendavaid ja kõrgharidusele juurdepääsu võimaldavaid kvalifikatsioone, näiteks akadeemilisi kraade, diplomeid, tunnistusi, määrata kvalifikatsioonidele vastavust Eesti haridussüsteemis, informatsiooni välisriigi haridussüsteemidest ja kõrgkoolidest. Viimases osas tutvustame teile Europassi, Eurest ning IFU Eestit. Europassi keskuste eesmärk on hõlbustada tööjõu vaba liikumist Euroopas ning inimeste oskuste ja kvalifikatsioonide tunnustamist teise riiki tööle või õppima asumisel. Europass on kasulik veebileht karjäärispetsialistile, kui kliendid soovivad mõista ja kirjeldada oma kompetentse, otsivad võimalusi oma oskuste arendamiseks, kavandavad õpinguid välismaal, soovivad leida töövõimalusi Euroopas. Karjäärispetsialist saab Europassi keskusest õpitubasid isikliku profiili, CV koostamise ning oskuste kirjeldamiseks, teavet kvalifikatsioonide tunnustamisest rahvusvahelisel tasandil. Eures aitab kaasa tööjõu vabale liikumisele Euroopas tööotsijatele ja tööandjatele. Pakub karjäärispetsialistile Euroopa riikides töö otsimiseks ja tööle kandideerimiseks vajalikku teavet, sealhulgas töötamisvõimalused, töötamisega kaasnevad õigused ja kohustused, Euroopa Komisjoni töörändeprogrammid. Lisaks viib Eures tööotsijad Euroopast kokku Eesti tööandjate tööpakkumistega ja nõustab mõlemat osapoolt kogu protsessi käigus. IFU eesmärk on rahvusvaheliste õpilasvahetustega luua ühiskond, mis on tolerantne erinevate inimeste ja kultuuride vastu. IFU programm on tasuline ja suunatud 14–18-aastastele noortele. Karjäärispetsialistina saad IFUst abi, kui kliendid soovivad vahetusõpilasena jätkata õpinguid mõne teise riigi gümnaasiumis, vahetusperena avardada enda ja oma laste maailmapilti, vabatahtlikuna toetada õpilasvahetuses osalevaid noori ja peresid. Aitäh, et võtsid aega õpi- ja töörände allikatega tutvumiseks. Täpsema info saamiseks leiad video alt ka nimekirja viidetega. Oled alati oodatud meiega ühendust võtma. Meie kontaktid leiad veebilehelt euroguidance.ee.